Semtirnak bung 41. Kum hnih a kim hnuah Faro in mang a man ih a mang ahcun Nail tivapi kap ah a ding ih tiva sung ihsin cawpi a thau zetmi le mawi zetmi pasarih an hung suak ih hrampi note an hung ei hmuarhmo kha a hmu. Cuih hnuah cawpi dang pasarih a ṭawl ṭhenṭhen le a mawi lo zet tiva sung ihsin an hung suak ih a hmaisa cawpi thau pasarih kiangah tiva kap ah an hung ding. Cule cawpi ṭawl pasarih pawl in cawpi thau pasarih pawl cu an ei ṭheh. Cun Faro cu a ṭhang. Cuih hnuah a itthat sal ih mang a man sal. A mangah fangcang kung pakhat ihsin a bor ṭha zet le ah a cu zetmi fangvui pasarih an suak. Cun nelrawn thli ih nuaisiat reprepmi le a hivai sialsialmi fangvui pasarih an suak ve. Cule a sia zetmi fangvui in a bor zetmi fangvui pasarih cu an dolh ṭheh. Cun Faro cu a hung ṭhang ih a mang a si kha a thei. A thaizing cu a lung a nuam lo ngaingai ih Izipt ram sungih pol pawl le mifim hmuahhmuah a ko ṭheh. A mang cu a sim ṭheh hai nain a simfiang theitu zohman an um lo. Cutikah sapit petu pa in Faro hnenah, "Bawipa, ka mawhzia cu tuihsun ah ka phuang ding. Na hnaṭuantu pawl ih tlunah na thin a heng ih sangtuah hotu pa le kei cu siangpahrang inn kiltu pawl hotu bawi ih inn ah thawng in thlak. Zan khat ah kan pahnih in mang kan man. Kan mang cu sullam nei veve an si. Culai ah Hebru tlangval pakhat siangpahrang inn kiltu bawi ih hnenum pa cu kan hnenah a um ve ih kan mang pawl cu amah kan sim. Kan mang cu in lehsak ih a sullam in sim. Cule a sim vek rori in a kim ṭheh. Kei in ka hnaṭuan ka ṭuan sal ih sangtuah hotu pa cu na that a si," tiah a ti. Cutikah Faro in Josef cu a ko ih zamrang tein thawnginn ihsin a suah. Josef cu a metfai aw ih a hnipuan a thleng awk hnuah Faro hmaiah a ra. Cutikah Faro in, "Mang ka nei ih zohman in an let thei lo. Nang cu mang an lo simmi fiang tein na let thei tiin sim," tiah a ti. Josef in, "Kei ih ti theimi a si lo, Pathian lawng in fiang tein a lo sim thei ding," tiah a ti. Cutikah Faro in, "Ka mangah Nail tiva kap ah ka ding ih tiva sung ihsin cawpi thau zet le mawi zet pasarih an hung suak ih hrampi note an hung ei hmuarhmo. Cuih hnuah cawpi dang pasarih a ṭawl ṭenṭen zet ih a ruh lawng a tangmi ti fiamfiam in an hung suak. Izipt ram pumpi sungah cuvek cawpi ṭawnṭai ka hmu dah lo. Cule cawpi ṭawl pawl in cawpi thau pawl cu an ei ṭheh. Sikhalsehla an ei ṭheh hnu khalah zohman in cawpi thau pasarih an ei tiah an thei thei lo ding. A hlan vekin an ṭawl ṭenṭen thotho. Cutikah ka hung ṭhang. Cun mang ka man lala ih ka mangah fangcang kung pakhat ihsin fangvui pasarih a bor zetmi le a cu zetmi an suak. Cuih hnuah nelrawn thli ih nuaisiat reprepmi hivai sialsial in fangvui pasarih an hung suak. Cule fangvui sia zet pawl in fangvui ṭha zet pasarih pawl cu an dolh ṭheh. Ka mang cu pol ka sim hai nain i lehsak theitu pakhat hman an um lo," tiah a ti. Cutikah Josef in Faro hnenah, "Na mang pahnih ih sullam cu an bangrep a si. Pathian in a tuah tummi a lo theihternak a si. Cawpi thau pasarih cu kum 7 a si ih fangvui ṭha zet pasarih khal cu kum 7 thotho a si. An sullam cu thuhmun khat a si. Neta ih a hung suakmi cawpi ṭawl pasarih le nelrawn thli ih nuaisiatmi le a hivai sialsialmi fangvui pasarih cu pamkum kum 7 a si. Ka lo sim zo vekin Pathian in a tuah dingmi a lo hmuhnak a si. Izipt ram sung hmuahhmuah ah paṭhat ngaingai kum, kum 7 a um ding. Cuih hnuah paam kum, kum 7 a tlung ding ih Izipt ram sungih paṭhat kum hmuahhmuah cu hngilh thluh a si ding. Paam ruangah Izipt ram cu a siat thluh ding. Paṭhat caan cu zohman in an ciing nawn lo ding, ziangahtile neta ih a tlung dingmi paam caan cu a nasa ngaingai ding. Na mang veihnih rori na mannak cu Pathian in hi thu cu a nemhnget zo ih rei lo te ah a thleng ding tinak a si. Cu a si hrangah atu ah mi pakhat khuaruat thiam le mifim hril awla Izipt ram pumpi ṭuanvo latu dingah ret aw. Ram sungih hnaṭuantu dingah hotu pawl tla ret awla paṭhat kum, kum 7 sungih neihmi rawl sung ihsin ṭhen nga ih ṭhen khat khawlter aw. Hi rawl hmuahhmuah cu a ra dingmi paṭhat kum sungah khawm ṭheh hai seh. Nangmah ih thu in hna an ṭuan pei ih khuapi kip ah rawl cu an khawl pei ih an kil pei. Hi rawl pawl cu paam kum, kum 7 a ra thlen tikah Izipt ram sung minung pawl an thih ṭheh lonak dingah khawl ciami rawl a si ding, tiah a ti. Josef ih thusimmi cu Faro le a tlangsuak pawl an lung a kim tuk lawmlam ih Faro in, "Hi pa vekin Pathian Thlarau ih umpimi midang khuiah so kan hmuh ding?" tiah a ti. Cule Faro in Josef hnenah, "Pathian in hi thil hmuahhmuah hi a lo hmuh hrangah nangmah hnakin thil a theithiam sawn le a fim sawn zohman an um lo. Curuangah nangmah hi ka ram zohtu ah ka lo tuah pei ih ka minung pawl in na thu an lo ngai ding. Siangpahrang ka sinak lawng hi ka lo hleihnak a si ding. Atu ihsin Izipt ram pumpi uktu bawi ah ka lo tuah a si," tiah a ti. Cuṭheh in Faro in siangpahrang hminkhenmi zunghruk cu a phoih ih Josef ih zung ah a hrukter. A mawi le a mankhungmi hnipuan in a thuam ih sui ṭhi a hngawng ah a orhter. Siangpahrang tonak sangtu rangleng ah a toter ih amah kiltu ralkap pawl in a hmai ihsin, "Nan lu kun uh," tiah an au hluarhlo. Cuticun Izipt ram pumpi uktu bawi ah Josef cu a cang a si. Cun Faro in Josef hnenah, "Keimah cu siangpahrang ka si. Asinain nangmah ih thu loin Izipt ram sungah zohman an kutke an cangkhai thei lo ding," tiah a ti. Cule Josef cu Zafenath Paneah tiah Izipt hmin a sak. Heliopolis khua ih puithiam Potifera ih fanu Asenath cu nupi ah a ṭhitsak. Josef cu Izipt siangpahrang Faro ih hnaṭuan a thawh tikah kum 30 a si. A feh ih Izipt ram a kil le a deng tiangin a tlawng. Paṭhat kum, kum 7 sungah rawl cu ei cawk loin an nei. Paṭhat kum, kum 7 sung rawl tamzet an neih sung hmuahhmuah Josef in Izipt ram sungih rawl cu a khawm ciamco ih khuapi kip ah a khawl. Khua kiangkap ih lo rawl pawl cu a cuih khua sungah a khawl. Rawl a khawlmi cu a tam ngaingai ih tifinriat ih vunnel a bang. A rawl khawlmi cu a tam tuk thlang hrangah a tah khal an tah nawn lo, ziangahtile tah cawk ding a si lo. Paam kum a thlen hlanah Josef cu Heliopolis khua puithiam Potifera ih fanu, a nupi Asenath in fapa pahnih a hrin. Josef in, "Ka zonzaihnak hmuahhmuah le ka pa ih innsang thu khal Pathian in i hngilhter zo," tiah a ti ih a fapa hmaisa cu Manasseh tiah hmin a sak. Cun, "Harsat ka tonnak ram ah Pathian in fate i pe," a ti ih a fapa pahnihnak hmin ah Efraim a sak. Izipt ram sungih paṭhat kum, kum 7 cu a rung cem ih Josef ih a rak sim cia bangtuk in paam kum cu a rung thleng ngaingai. Izipt ram lawng si loin ramdang hmuahhmuah khalah paam a tlung ve. Asinain Izipt ram sungah cun khuazakip ah rawl a um. Izipt ram sung hmuahhmuah ih paam a thlen tikah ram sung minung pawl in Faro hnenah rawl an dil. Cutikah Faro in, "Josef hnenah feh uhla a lo sim vekin tuah uh," tiah a ti. Izipt ram sungah paam cu a nasa zet ih ram sungmi pawl rilrawng ih an um tikah Josef in rawlretnak innpi pawl cu a ong ih rawl cu Izipt mi hnenah a zorh ciamco hai. Leilung tlun hmuahhmuah ah paam cu nasa zet ih a tlun ve ruangah mi hmuahhmuah cu pursum dingin Izipt ram ah Josef hnenah an ra ciamco.